Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, henˇ yuˬ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ leh le, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ shiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ henˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ Saˍtanˍ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ henˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ neˇ Saˍtanˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve hk'e le neˇ Saˍtanˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a yonˍ cawˇ ve kaꞈ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ neˇ Saˍtanˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu-eˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le hk'oˆ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ beh laˇ leh shaw taˍ laˇ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngeuˍ pfuhˍ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh shaw taˍ laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, naˍ paw nyi ma shiˍ awˬ to, nyi ma co ha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a leh neˇ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha. Aˍmenˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve chi awˬ, neˇ Saˍtanˍ awˬ lawn le, Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve neˇ Saˍtanˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ, g'uiˬ law sha law theology awˬ hk'aw lo, neˇ Saˍtanˍ awˬ lawn Satanology le, theology cawˬ ve hk'e le, Satanology kaꞈ cawˬ ve le, Satanology kaꞈ cawˬ ve, Satan, maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ, logy chi awˬ cuˇ yiˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve awˬ lawn lonˉ ma teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'oˆ k'ai leh ngaˬ hui teˇ geh na leh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ Saˍtanˍ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn ceh shiˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn maˇ shiˍ ve pa taw, g'aˇ nuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ve miˬguiˬ Bible World tehꞈ k'oˆ ve, Bible World tehꞈ k'oˆ ve le, World, Bible chi Liꞈ hpu, World chi miˬguiˬ le. Liꞈ hpu hk'aw ve miˬguiˬ Bible World awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi co ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ neˇ Saˍtanˍ ve awˬ lawn shiˍ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai maˇ g'a. Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 maˬ kaˉ naˆ 7 maˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ poˬ, teˇ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hk'oˆ poˬ peuˬ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha peuˬ k'o, neˇ Saˍtanˍ chi chaw yaˇ hk'oˆ a ma hk'oˆ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve chi yawˇ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn yehˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ cawˬ tehˬ ve htaꞈ chaw maˇ maˇ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ gaˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw g'aˇ nuˇ chehˇ ve k'oˆ caˇ le. Awˬ lawn yehˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍtanˍ heˍ g'a beˬ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ. Chi htaꞈ pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ lawn g'a henˇ tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn yehˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ teˇ yanˇ le le hk'a dehꞈ g'aˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 8 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ teˇ maˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ lawn awˬ hk'aw lo le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn le. Luˍsiˍfaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ k'ai ve, oˇ htaˇ ve yawˇ ve awˬ meh chaw Luˍsiˍfaˍ le. Luˍsiˍfaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ k'ai ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hoˉ lonˉ suhˍ g'aˇ cawˬ ve le. Suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi shu aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ kiˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ, k'awꞈ cheuˬ jaˇ leh, awˬ meh kaꞈ daꞈ jaˇ ve Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve awˬ meh piˇ a ve le. Oˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve pa taw neˇ Saˍtanˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma leh meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ peuˬ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo a shaꞈ cawˬ leh awˬ to htawˇ cawˬ ve, awˬ to cawˬ leh, a shaꞈ, co ha hpawˇ lo a shaꞈ cawˬ leh awˬ to htawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve physical and spiritual tehꞈ k'oˆ ve, co ha hpawˇ lo awˬ to cawˬ ve ceˇ laˇ. Oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tehꞈ kuˬ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi co ha hpawˇ lo awˬ to cawˬ ve ceˇ mehˍ laˇ. Oˇ ve htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, physical and spiritual tehꞈ k'oˆ ve le. Physical chi awˬ to cawˬ ve, and spiritual chi co ha hpawˇ lo le, co ha hpawˇ lo le. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, meuꞈ keu shawˍ lawˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha kanˉ piˇ a ve le. Meuꞈ keu shiˍ kaꞈ peh jaˇ g'aw maˇ peuˬ le. Meuꞈ keu shawˍ lawˇ k'oˆ ve chi peh jaˇ awˬ hiˉ ma, awˬ meuˍ le awˬ shehˉ awˬ laˬ shiˍ cawˬ ve mehˍ le. Meuꞈ keu shiˍ ceh kaꞈ g'aw maˇ peuˬ. Oˇ ve htaꞈ shaw tcuh a ve ceˇ. Leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ shaˉ tcuh a ve ceˇ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Luˍsiˍfaˍ, Lucifer, Luˍsiˍfaˍ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ g'euˆ pfuhˍ jaˇ ve yoˬ, awˬ g'euˆ pfuhˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ g'euˆ pfuhˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ lehˬ awˬ to hpawˇ lo awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh kanˇ paˆ htawˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi Luˍsiˍfaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ ceuˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ to hpawˇ lo awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˇ ceuˬ cawˬ a ve le Luˍsiˍfaˍ awˬ hk'aw lo. Teˇ maˬ awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ cheuˬ jaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ peh jaˇ ve, cuˇ yiˍ biˇ jaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ kanˇ paˆ cawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo chehˇ leh uˉ peunˍ tcuh taˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha hawˉ lo ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Teˇ k'oˆ k'o Luˍsiˍfaˍ cawˬ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 28, kaˉ naˆ 12 neh 19 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ le. Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oꞈ e leh, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ sheˍ ve yoˬ le. Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 28 maˬ, kaˉ naˆ 12 neh 19 awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ-oˬ, Tuˇruˆ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon dawˇ haˍ leh hk'anˇ chehˇ-oˆ. Ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hto piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ lehˬ daꞈ ve hpawˇ lo shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ lehˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve le. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ taˍ leh, shiˉ ehˍ ve shehˉ shiˍ, nawˉ ehˍ ve haˉ pui shehˉ, nyiˉ ehˍ ve haˉ pui shehˉ, awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve haˉ pui shehˉ, nawˬ hpui ve haˉ pui shehˉ, nawˬ naˆ ve haˉ pui shehˉ leh hpuˉ ehˍ ve haˉ pui shehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ lehˬ suh hk'eu htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon te laˇ taˍ ve yoˬ ce. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ kawˆ tuˬ uiˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ oˇ kaˬ lo teh taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve daꞈ kehˬ ve hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, awˬ g'euˆ ba ve shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo te toˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi htaˇ te leh, nawˬ haiˬ ve kanˉ htaꞈ taˍ te ve teˇ nyi hk'a gaˬ, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ jaˇ tehˬ ve yoˬ ce. Nawˬ lehˬ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˆ ve kanˉ htaꞈ tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te ve pa taw, venˇbaˆ hk'aw ce loꞈ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve daꞈ kehˬ ve hk'aw hk'oˆ lo tawˆ k'ai tcuh leh, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htawˇ nawˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, awˬ g'euˆ ba ve shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo maˇ k'awꞈ te toˇ tcuh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ nawˬ awˬ to awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nyi ma uiˍ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ chaw luˬ paˍ hk'e hpehꞈ la piˇ ve yoˬ ce. Nawˬ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ lo caꞈ baˬ leh, awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ baˬ taˉ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi ve awˬ Luˍsiˍfaˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te piˇ a ve, awˬ bon piˇ a ve, awˬ bon naꞈ piˇ a ve, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ kiˇ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 28, kaˉ naˆ 12 leh 19 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh Luˍsiˍfaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paˍ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Teˇ geh g'aw nyi peuˬ le. Awˬ kawˍ peu htaˇ Luˍsiˍfaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ anˇ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a maˇ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ te ve pa taw, G'uiˬsha shiˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi ve chaw, Saˍtanˍ loˍ jiˬ awˬ hk'aw lo neˇ Saˍtanˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn lonˉ ma shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw, Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Luˍsiˍfaˍ venˇbaˆ te ve awˬ lawn yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˍsiˍfaˍ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve kanˉ chi hui hui ve htaꞈ te tawˆ la g'a ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14, kaˉ naˆ 12 leh 17 awˬ hk'aw lo, Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14, 12 leh 17 awˬ hk'aw lo, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve yoˬ mehˍ. Venˇbaˆ lehˬ luˬ ve sheˆ ve g'a hpehꞈ la leh, Luˍsiˍfaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to hk'aw lo keuˆ tawˆ la ve teˇ ceuˬ yoˬ ce. Venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ Luˍsiˍfaˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo keuˆ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Liꞈ hpu chi htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi cawˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw maˍ laˇ shaˍ. Luˍsiˍfaˍ venˇbaˆ taˍ te ve awˬ lawn htaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14, kaˉ naˆ ehˉ 12 te leh 17 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Peuˬ tawˆ htaꞈ shuˍ ve Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma lo ce yaꞈ la taˍ peuˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ lehˬ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ chehˇ ve htawˇ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e leh, shu aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'oˆ lo k'aw jaw ca te chehˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ na hpawˇ lo G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ chehˇ taˍ kuiˬ hk'aw pui hk'oˆ lo jawˇmawˇ hk'a shuˍ ca mui taˍ tuˬ dawˇ nyi taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ miˬ chaˇ lo, nawˬ lehˬ moˬ hk'oˆ lo taˆ e leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ca te chehˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ naˉ jaˇ ve suh mvuhˇmiˬ lo g'awˬ ce ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Suh taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ nyi taˍ leh chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ hiˆ piˇ leh chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ cheˆ tuˬ te piˇ ve chaw lehˬ, chaw chi hpaˇ maˇ heˆ laˇ. Venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ leh, miˬguiˬ chi ve htaꞈ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw chi hpaˇ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ hpeh g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo maˇ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve chaw kaꞈ, chaw chi hpaˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ le, Luˍsiˍfaˍ, Luˍsiˍfaˍ hpehꞈ tawˆ la ve, yawˇ nyi ma uiˍ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te kanˉ hk'a gu a ve awˬ lawn, oˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aꞈ baˬ g'aꞈ ce piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ 12 leh 17 awˬ hk'aw lo, Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ lehˬ luˬ ve sheˆ ve g'a hpehꞈ la ve leh, Luˍsiˍfaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo keuˆ tawˆ la ve teˇ ceuˬ yoˬ ce. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi htaˇ, Saˍtanˍ ve nyi ma awˬ tawˍ lo faˉ taˍ ve lawˇ hpaꞈ ve awˬ ceuˬ leh venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw lawˇ hpaꞈ ve teˇ ceuˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Luˍsiˍfaˍ venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ leh, Aˍdanˍ leh Iˉvaꞈ, Luˍsiˍfaˍ venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ lehˬ, Aˍdanˍ leh Iˉvaꞈ maˇ cawˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ maw jaˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ chi ve teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ leh, gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve g'uˇ suhˍ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˇ naˉ 2 maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˇ naˉ 23 maˬ, naˆ hoꞈ ve leh gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chi lehˬ G'uiˬsha maˇ hpanˍ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 45 kaˇ naˉ 10, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ chi hk'e maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ hoꞈ ve chi lehˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ leh luˬ ve sheˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ leh, gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpanˍ leh teˇ ceuˬ le le cawˬ-a ve le. Chaw yaˇ ceh maˇ hpanˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, neˇ Saˍtanˍ miˬguiˬ chi htaꞈ loꞈ la leh te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Miˬguiˬ chi neˇ Saˍtanˍ teˇ pawˆ te luˬ-a ve mehˍ. Te luˬ ve pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpanˍ ve k'oˆ ve chi hk'e yoˬ le. Teˇ nyi te leh suhˍ nyi hk'a geh G'uiˬsha teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpanˍ leh suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha g'a jehˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ htawˇ hpanˍ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve chi, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˇ naˉ 2 htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo neˇ Saˍtanˍ teˇ pawˆ oˇ htaˇ yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ce la leh miˬguiˬ chi htaꞈ neˇ Saˍtanˍ te luˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi k'oˆ law k'aw tawˍ te leh teˇ peˆ ceh tiˉ hpehꞈ-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ Saˍtanˍ miˬguiˬ chi htaꞈ hiˆ-a ve pa taw, miˬ hiˆ ve teˇ g'uiˬ miˬ g'aˇ k'oˍ teˇ g'uiˬ cawˬ la, miˬguiˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ lo paˍ k'ai le, miˬguiˬ laiˉ peˆ laiˉ peˆ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ neˇ Saˍtanˍ ve laꞈ sheh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te hpanˍ leh biˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ peuˬ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ mehˍ. Yawˇbaˆ liꞈ kaˇ naˉ ve 3 maˬ kaˉ neˉ 5 maˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 143 maˬ kaˉ neˉ 3, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 8 maˬ kaˉ neˉ 22 leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 14 kaˉ neˉ 12, 17 htaꞈ nyi htaˇ, Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ ngaˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ce. Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ ngaˬ k'oˆ ve ngaˇ pawˆ k'oˆ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ siˉ jehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, I will ascend into heaven. I will ascend into heaven. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e leh uˉ peunˍ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha awˬ ta teh gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ ta teh leh uˉ peunˍ g'a k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ ve k'aw jaw htaꞈ yuˬ mvuh leh mvuh jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'oˆ lo k'aw jaw ca te chehˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ ce. I will exalt my throne above the stars of God. My throne above the stars of God. Throne k'oˆ ve chi k'aw jaw, above awˬ hk'oˆ lo, the stars of God, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ mui a leh, coˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ lo k'aw jaw lonˉ teˇ maˬ te leh uˉ peunˍ chehˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Miˉhkaˍlaˆ, Gaˍbiˍlaˆ awˬ hk'oˆ lo chehˇ tuˬ ce laˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ hoˉ, yawˇ geh awˬ chawˇ hk'a peu-eˬ k'o suhˍ g'aˇ cawˬ ve mehˍ laˇ. Suhˍ g'aˇ cawˬ ve, Luˍsiˍfaˍ leh Miˉhkaˍlaˆ leh hk'e Gaˍbiˍlaˆ awˬ kaˇ awˬ nuˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Awˬ hoˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ k'awꞈ te g'a k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Shu hk'oˆ a caˆ muiˬ ve teˇ hpaˍ chi, caˆ muiˬ ve te puiˉ ve chaw G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ mehˍ le. Chi ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hk'aˬ ma paw sha, hk'aˬ ma awˬ hoˉ hpehꞈ leh hk'aˬ ma aˉ yaˇ cawˬ kaꞈ, caˆ muiˬ ve teˇ ceuˬ nyi ma uiˍ ve taˇ cawˬ mehˍ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ mehˍ le. Caˆ muiˬ ve nyi ma cawˬ k'o, neˇ Saˍtanˍ loꞈ la mehˍ le. Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e leh uˉ peunˍ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha awˬ ta te k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ jaw lonˉ teˇ maˬ te leh uˉ peunˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ gaˇ k'o, I will sit also upon the mount of the congregation in the sight of the north ceˇ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpawnˬ chehˇ taˍ kuiˬ hk'aw pui hk'oˆ lo ngaˬ jawˇmawˇ hk'a shuˍ shuˍ ca mui chehˇ tuˬ ceˇ le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpawnˬ chehˇ taˍ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, chaw kaꞈ chaw G'uiˬsha k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpawnˬ chehˇ taˍ kuiˬ jawˇmawˇ hk'a shuˍ shuˍ ca mui a k'oˆ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, I will ascend above the heights of the clouds. Mvuhˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve moˬ hk'oˆ lo taˆ e tuˬ ceˇ. Mvuhˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve moˬ hk'oˆ lo, k'oˆ gaˇ chaw moˬ chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ mui chehˇ a k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, I will be like the Almighty. Ngaˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ ceˇ. Chi ve yoˬ neˇ Saˍtanˍ Luˍsiˍfaˍ ve dawˇ yaꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo ve kanˉ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e leh uˉ peunˍ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha awˬ ta tehˇ a k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ k'aw jaw htaꞈ yuˬ mvuh leh mvuh jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'oˆ lo k'aw jaw ca te chehˇ tuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ chehˇ taˍ kuiˬ hk'aw pui hk'oˆ lo jawˇmawˇ hk'a shuˍ shuˍ ca mui tuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ mvuhˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve moˬ hk'oˆ lo taˆ e tuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ. yoˬ. Chi ve awˬ neˇ Saˍtanˍ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ chi hk'e nyi ma cawˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ aˉ leh maˇ g'aˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ce la ve mehˍ. Chi pa taw maꞈ hpehꞈ ve yaꞈ daꞈ tzuhˆ daꞈ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ taˍ ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ce yaꞈ la ve. Chi beuꞈ hk'a gaˬ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ daꞈ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ leh bawˆ daꞈ chehˇ, chaw daꞈ chehˇ ve chaw mvuhˇ naw ma yaꞈ la ve, mvuhˇ naw ma yaꞈ la ve, awˬ shaˉ mvuhˇ naw ma ce la ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, neˇ Saˍtanˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nyi mehˍ, hk'a dehꞈ na nyi mehˍ le. Ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ, k'oˆ laˬ taˍ peuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ Saˍtanˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a henˇ ve, neˇ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn, neˇ Saˍtanˍ Luˍsiˍfaˍ ve venˇbaˆ le, awˬ leh meuˇ k'o, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ve awˉ lawn teˇ lawn chi suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Luˍsiˍfaˍ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ ce piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, awˬ kiˇ awˬ naˬ maˇ k'oˆ, g'a mehˉ k'ai leh, ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve yaꞈ taw jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 8 maˬ kaˉ naˉ 44. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ te tuˬ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ tuˬ lawˇ nyi tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Yawˇbaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˉ 6 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 22 kaˉ naˉ 31 leh 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw nyi sheˍ le. Luˍsiˍfaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma lo g'aꞈ ce piˇ htaˇ, yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw, yawˇ hk'aˇ suh lo g'aꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Yuˇdaꞈ ve liꞈ, Yuˇdaꞈ liꞈ chi kaˉ naˉ uiˍ kaˉ naˉ ehˉ maˇ cawˬ le, teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Kaˉ naˉ uiˍ k'oˆ k'o teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Kaˉ naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'oˆ kaꞈ a shu yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ baˬ taˉ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve sho caˆ hpeh taˍ leh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo haw taˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e haw taˍ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ jaˇ, haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Luˍsiˍfaˍ awˬ hk'aw lo leh yawˇ awˬ hk'aw lo paˍ k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo paˍ k'ai taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh suhˉ jehˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Luˍsiˍfaˍ lehˬ mvuhˇ naw ma, Luˍsiˍfaˍ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ pun teˇ pun htaꞈ yawˇ geh shiˍ k'ai ve yoˬ ceˇ. 3000 g'aˇ cawˬ k'o, 1000 g'aˇ shiˍ k'ai ve naˉ, 300 g'aˇ cawˬ k'o, 100 g'aˇ shiˍ k'ai ve naˉ, 300000 g'aˇ cawˬ k'o, 10000 g'aˇ yawˇ shiˍ k'ai ve le. Shehˆ pun teˇ pun yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw maˇ jaˇ ve awˬ k'u teuꞈ awˬ k'u teuꞈ cawˬ ve mehˍ le. Luˍsiˍfaˍ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ pun teˇ pun htaꞈ yawˇ geh shiˍ k'ai ve yoˬ. Peuˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ neˇ haiˬ g'a hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha haw tiˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ moˍ htaꞈ chaw G'uiˬsha haw tiˍ yaꞈ ve ceˇ mehˍ. 2 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ kaˉ naˆ 4 maˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ kaˉ naˆ 4 maˬ, venˇbaˆ te ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh suhˉ jehˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ naˆ hoꞈ jaˇ kuiˬ lo yawˇ hui htaꞈ haw taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Luˍsiˍfaˍ geh paˍ k'ai ve chaw maˇ jaˇ leuˉ jaˇ e leh, shehˆ pun teˇ pun gaˬ maˇ jaˇ-oˬ ve le. Maˇ jaˇ leuˉ jaˇ e leh teˇ moˍ htaꞈ chi G'uiˬsha haw tiˍ yaꞈ ve le. Hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ hpehˇ tawˆ a k'o miˬguiˬ chi maˇ hkanˍ g'aˇ e la ve pa taw le. Awˬ hoˉ lonˉ aꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo taˆ e htaˇ haw tiˍ-oˬ ve le. Yawˇ maˇ taˆ puiˉ ve sho caˆ te leh miˬguiˬ hawˉ lo naˇ jaˇ ve leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ awˬ hawˉ lo, miˬ k'oˍ hk'aw lo haw tiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ hpehˇ tawˆ k'o maˇ hpehꞈ-e leh maˇ hpehꞈ-e ve chaw yaˇ le. Teˇ hpaˍ k'o teˇ moˍ awˬ hawˉ tiˍ-a ve ceˇ mehˍ laˇ. Hk'a peu-eˬ maˇ hpehˇ peuˬ le. G'uiˬ law sha law cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, theology cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yonˍ leh k'oˆ ve Lucifer lehˬ, Lucifer lehˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te jaw ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha Lucifer htaꞈ shiˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi htawˇ hkeu ve htaꞈ teˇ geh g'a hkanˍ ve pa taw, miˬguiˬ chi htawˇ g'a luˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ chi ve teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ leh, naˆ hoꞈ ve hk'aw lo gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ g'a hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ, kaˉ naˆ 1 leh 2, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi miˬguiˬ aꞈ taˇ caˉ daꞈ ve geology le, geology teˇ hpaˍ le, geology cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ gaˇ ve chaw miˬguiˬ, miˬ shaˍ miˬguiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ chi ve awˬ puiˉ daw, miˬguiˬ chi ve yawˇ ve te-a ve awˬ caˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw pa k'ai ve ceˇ, pa k'ai ve, miˬguiˬ caˆ chi kaꞈ pa k'ai ve ceˇ. Pa k'ai leh miˬguiˬ chi g'a luˬ-e ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, miˬguiˬ chi ve nyiˇ pawˆ, teˇ pawˆ hpanˍ taˍ ve, hpanˍ taˍ ve htaꞈ tehˆ nyi g'a ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ chi teˇ pawˆ luˬ k'ai jaw-a leh k'awꞈ gu te-a ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te tehˆ nyi g'a ve ceˇ. Geology cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, miˬguiˬ chi teˇ pawˆ htaˇ gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ leh, shawˉ shawˉ suh suh maˇ cawˬ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chehˇ tuˬ maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ yanˇ laiˉ co-e hpehꞈ chehˇ jaw taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Chi lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˆ 2 maˬ htaꞈ hawˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha miˬguiˬ chi ve htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te hpanˍ ve yoˬ ceˇ. Recreation tehꞈ k'oˆ ve le. Recreation, awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1, kaˉ naˆ 3 leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve chi le, miˬguiˬ chi teˇ pawˆ luˬ k'ai jaw-a ve le. Gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ leh awˬ hk'aw laiˉ hiˉ laiˉ ha hk'awꞈ awˬ yaˇ maw jaw hk'e te gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ aˉ jaw ve ceˇ laˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ te hpanˍ leh awˬ g'euˆ htaꞈ te hpanˍ ve le. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ ve iˉ kaˆ pehˬ daꞈ ve, miˬguiˬ leh iˉ kaˆ teˇ geh chehˇ tcuh teˇ hpawˇ lo pehˬ, hk'a shuˍ yawˇ ve yawˇ chehˇ kuiˬ lo pehˬ chehˇ k'ai ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shiˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh ve, meuꞈ keu mvuhˇ nyi ha pa shawˍ lawˉ aꞈ te hpanˍ ve le. Iˉ kaˆ hk'aw lo ngaˇ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, shiˆ cehˬ hawˆ cehˬ leh to nuˇ to shaˆ te hpanˍ ve, awˬ leh meuˇ hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ te hpanˍ ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ g'a k'awꞈ te hpanˍ ve le. Chi ve awˬ cuˇ yiˍ hk'a caweh naˇ mehˍ, hk'a caweh naˇ le. Chi beuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve chaw miˬguiˬ chi awˬ teˇ pawˆ luˬ jaw-a ve le. Chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ jaˇ leh teˇ pawˆ luˬ jaw-a ve, hk'a peu-eˬ gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ g'a maˇ chehˇ-oˬ ve le. Hk'a peu-eˬ suhˍ k'ai peuˬ-a ve le, teˇ pawˆ mehˉ k'ai peuˬ-a ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve, suhˉ jehˬ piˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ chaw, Saˍtanˍ g'aˇ paˍ hpehꞈ k'ai ve ce. Saˍtanˍ g'aˇ paˍ hpehꞈ k'ai ve. Chi teˇ pawˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ taˍ beˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ te leh miˬguiˬ ve awˬ yanˇ taˍ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ ce. Chi teˇ pawˆ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ beˬ-a ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi ve chaw yaˇ ve raˍsaˍvaˍ chaw yaˇ ve awˬ lawn taˍ hpehꞈ tawˆ la ve miˬguiˬ chi hk'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ti teˇ kaˬ hpehꞈ ve Eˍdenˍ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ taˍ beˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ awˉ lawˉ taˍ beˬ ve yoˬ ce. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 7 maˬ. Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve co ha hpawˇ lo awˬ to cawˬ ve pa taw, vuiˬ htawˆ, co ha hpawˇ lo awˬ to cawˬ ve pa taw vuiˬ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw ve le. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ to maˇ heˆ ve pa taw, co ha hpawˇ lo ve ceh awˬ to cawˬ ve pa taw, vuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh vuiˬ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw piˇ ve le. Oˇ htaˇ k'o, vuiˬ lehˬ awˬ kiˉ awˬ naˍ daꞈ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ neˇ haiˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ k'ai ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve vuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Cawˇ shehˍ ma le. Cawˇ k'o cawˇ shehˍ ma maˇ heˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve vuiˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw vuiˬ chi awˬ le vuiˬ le. Vuiˬ htawˆ puiˉ ve vuiˬ naˉ, vuiˬ chi oˇ htaˇ k'o, hkui sheh cawˬ leh awˬ cawˇ ehˍ te juˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkeu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ lehˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ miˬ chaˇ hk'oˆ lo g'a luˉ k'ai leh jeꞈ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ vuiˬ awˬ hk'aw lo hkui sheh mehˇ leh, miˬ chaˇ hk'oˆ lo g'a luˉ k'ai leh awˬ hk'aw, miˬ shaꞈ g'a caˇ leh chaw yaˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ shiˍ htaꞈ dawˆ cehꞈ ve le. Chi pa taw vuiˬ aꞈ mawˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ jiˆ jaˇ leh oˉ k'oˍ shiˍ htaꞈ dawˆ keu gaˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o, chi awˬ vuiˬ kaꞈ neˇ Saˍtanˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ g'a hpehꞈ k'ai ve pa taw, chi hk'e te hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ sheˍ ve le yawˇ kaꞈ. Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, na nyi hkawˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi lehˬ, chi ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 1 maˬ. Chi hk'e na nyi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, Eˇvaꞈ lehˬ va htaw taˍ ve hk'aw lo geh sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Saˍtanˍ Eˇvaꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a peuˬ htaˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na maˇ g'a suh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 4 maˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ g'a cawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ g'a cawˇ ve heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve yoˬ. Chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ dawˇ nyi k'ai tcuh ve le yawˇ htaꞈ. Neˇ haiˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ iˉ shiˍ chi htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi hpaw la leh G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ ponˬ g'a tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve le. Yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ gaˇ te ve pa taw, tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh g'a shoˉ k'ai ve, g'a shoˉ k'ai ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ shoˉ k'ai tcuh gaˇ jaˇ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw heˍ yuˬ tuˬ, beˬ yuˬ tuˬ, te hpaˆ tuˬ, te luˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve chi chi hk'e yoˬ mehˍ. Neˇ haiˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ iˉ shiˍ chi htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ ponˬ g'a tuˬ haˍ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Eˇvaꞈ te cawˇ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kuˬ cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇvaꞈ chi awˬ hpawˇ mawˇ geh maˇ chehˇ a le. Chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ taˍ hpehꞈ la ve lehˬ, lawˇ hpaꞈ ve nyi ma htaꞈ pa taw, iˉ shiˍ htaꞈ nyi leh, htaw leh, shaˉ leh caˇ ve hk'aw lo le. Iˉ shiˍ htaꞈ nyi leh, htaw leh, shaˉ leh caˇ ve hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Eˇvaꞈ lehˬ, suh hk'ehꞈ gaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ te ve yoˬ le. Suh hk'ehꞈ gaˬ ve venˇbaˆ le. Aˍdanˍ htaꞈ htawˇ yuˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ taˍ keuˆ tawˆ la ve pa taw, suh ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 12 leh 13. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ chi pa taw, neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, chi htaꞈ pa taw neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ daꞈ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, Saˍtanˍ g'a k'ai sheˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ 2 kaˉ naˆ 14 maˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawˇ htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'oˆ meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu ngaˬ hui 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 2 maˬ kaˉ naˆ 14 maˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Aˍdanˍ htaꞈ heˍ g'a ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ htaꞈ heˍ g'a ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve te yaꞈ ve yoˬ ce. G'a nu puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ sheˍ ve, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2 maˬ kaˉ naˉ 15 te leh 17 htaꞈ g'aw leh hpehˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yeˬ chaweh chehˇ taˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a maˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to leh ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha la piˇ leh, daꞈ ve kanˉ leh daꞈ ve tawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ yeˬ la piˇ lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon shiˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. Aˍmenˍ.